bukha. A dino ang bai ani bai gari bai nogo kiphil tongmani bai ni kam pai. Hingkhe a horo siyari bo kwbangma hingkhe a AG quarter, GB tei AG quarter je turning, a turning o tom tom kisa bai thutai lai. Hingkhe o tom tom tamo wngkha hinwi bwthagwi nainai hinwi bwthak laimani. Ang bwthak manwi chwng ongkhor laikha, ongkhorwi bai chwng a tom tom driver kok salaikha. Yang locality ni borok khe ano romwi tongkha. Ano romwi torko bajar khailaikha. Nwng tangwi hai khe chal, hai khe chal, swkang ang kaham kheno sakha. Kisa sa nango, kok sana sa bwthago. Aphuru borok sao. Tei norok nasa khaijak, norok drugs najak, norok amtwi khe tangwi khai hinwi masa masa khe ano dagar nani start khaikha. Tangwi dagar hinwi ang kisa khorang torko hwnkhe borok dagarmano dagarmano hothat khe ano drain o khitar rwkha. Drain o khitaro khosao, kaisa drain o khitaro kaisa khosao. Hwnkhe aphuru hwnkhe kaisa nukphikha bai no yak tisao. Ang bai no tangwi yak tisa hinwi aro borok no thangmani, borok kaisa chwngno buna start khaikha. Ang oro theke bai no hao khitar rwo. Ang bai no hao khitar rwo hwnkhe ang bono aphuru tola twi amtwi khe romwi nakha. Aphuru hwnkhe kaisa borok chwngno lathi rw phikha, bu phikha. Hwnkhe aphuru no chini mobile rok bo kwmakha, bai ni chain kwmakha, rang kwmakha. Use khailaikha. Borokno ang sabo hinwi swngphuru borok sabo. Chwng oroni local, chwng oroni club ni member tamo khainai no hinwi salai. Amtwi khe ano masa masa khe dagar rwlaikha. Aphuru borok kabo kutuk laio. Ei norok pahar wngwi tamo heram dari phunuk hinwi. Chwng oro kunu paharwi wansani kok phas phaiya. Chwng ba oro gari thutaio chwng kok sanai hinwi se bwthakmani. Norok tamo amtwi khe kok sa hino aro chwng khorang torkha hwnkhe aphuru chwng taisa bulai laikha. Amtwi khe cheng laikha. Acha, tom tom driver bai khe norok kok da manlai mungsa swk kok? Tom tom driver bai khe kok sorry rok sai nangkha hwnkhe rang rwnai hinwi rok sai pai se borok bini bo sandi khe thangwi paikha. Thangwi se paikha tom? Thangwi paikha bo. Aphuru sa a borok chwng bo kok pai no chwng thangna nai tongmani. Aphuru no borok ang bwthagwi tikhlai amtwi khe kok salai. Amtwi khe torko bajar khaikha. Aphuru khe tom tom driver rok thangwi se paikha. Bo thangwi paikha. Acha, borok tei kok silchamani kaisa aro Doctor Kushik. Kushik tamo jani kaisa. Bo aphuru bo bulaimani kwcharo phaio, jephuru bulai tongo, amoni kwcharo kisa santi wngkha. Santi wngphuru bo hotok khe aphuru phaio. Chirikhogwi, "Ei, kita hoise, kita hoise?" hinwi. Aphuru sabo jani swngno bono, sabo no hinwi bo aphuru sao ta, "I am a dash doctor," hinwi. Hinwi bo phaiwi ani bwkhrai sasigwi ani thapri rwo. Thapri rwi ani khaklabo bo lathi rwo, lathi rwkha. Erpore ang to ani defense khainai bwle na, ang to bwle, ang bo bono kaisa thapra rwkha do. Hinkhe ulo khe bo sao, "Norok sisi ang sabo, ang doctor kaisa," hin sao ta. Akon je incident wngkha, thik ase wngkha. Chwng kaisa, mane, ano amtwi hai situation o ang kwlaikha, je jaga ang ani brother no protect khaina thangmani, ani bwkhwnai sasigwi ano to, ano siklaikha, siklai ani mwnai bai phai. Amtwi hai 4-5 minute o mwnai bai ang literally mane hak khai se chwng ma tonglai sio, tini thwikhe thwikha. 25 jon, 30 jon phai lathi rw phai, ani mwnai ni pura oro rogo ubo tongo. Amswk khe lathi rw phikha nokhang bai ang, mane ani mwnai bai ang tamo saka, o situation o chwng se bahai ma tongkha, chwng feel khaikha. Ano amswk khe assault bo khaikha, borok molest bo khaikha, borok bo romkha, tamo ang kaisa bwrwi borok. Ang camera, obo bwrwi borokni bagwi onek kisu, but ang kaisa fighter, ang oroni bagwi ang justice nango. O situation ang tei thangnai, o situation tamo wngkha, chwng kwnwi kwbak lai, literally omtwi hinwi ma salaikha, chwng tongo, bo sao bai ang tongo, ang sao mwnai ang tongo. Bokhorok se, bokhorok bai omtwi khai se protect khai, bwsak to protect khaimaya lokorjago, bahai khe protect khaina ba na, bokhorogo simi se omtwi khai se protect ma khai tong sio. Tei ang kaisa ani jacket tongo, ani jacket, o jacket rwja do, o jacket rwjaya hinkhe ani oro teibo dagrok kwbangma wngwi thangkha o jacket ni bagwi. Ani kok khe obo se, bor bahai khe kaisa, thik ase, chwng already kok paikha, hwnkhe bor tangwi gunda, gunda ni phunuk oro, tangwi gunda khai. Obo chini bo ha bwle. Obo chwng bo tongmani chini bo rights tongo, oro tongnani. Ang khe sana muchungo, chwng jephru chini lama se thangwi tongo, jephru chwng tom tom bai se kok sapaikha hinkhe tangwi se taisa start khaikha, mane tangwi borok o walaima start khai. Chwng kaisa officer ni bwsajwk bwsajwla hinse chwng tabuk walaimani chini slai teibo onek borok kwbangma tongo, je borok chini common people rok tongo, je jaga borok bwswk chini ukluk ukluk bo bwswk bwswk tamo tamo wngwi tonglai khana, kintu borok phaimaya, phaikhe bo case rok naharjak maya wngo, borok kirijago obo khaio, kintu Ang je situation o ang daily thuke ang thupru mokol kholopru ang o incident je wngmani ang kirio ki omtwi wngwi thangkha chini loge, kintu ang harmani ang o borok rokno je ano bai ani mwnaino chwngno attempt to murder khaika, chwngno assault khaika, ano molest khaika, chwng ang justice ni bagwi ang law ni believe khaio, ang and law will give us justice, ang obo ani biswas khaio. Khoroksa romjakha tabuk jora? Tabuk jora to chwng day before yesterday court o thangkha, court o thangkha hinkhe present masa simi se tongmani, tai masa to bo hospitalized hinwi, hinkhe baki to kharjak hinwi omtwi hinwi khnao ta, hinkhe abono ang judge no request khaika, chwngno justice rwdi hinwi hinkhe obono. Jani nini baba song to last o sogwi khana. Sogwi kha, khe nini baba se bu amai rok ni kok silsa. Actually tamo wngkha, o bui tongphuru chwngbo kunu khaimaya, ang chwng kwnwi simi se, tai masa mwnai tongo. Bono to romwi se narwkkha ta phaidi hinwi. Khe ang bwrwi borok ang stop khaina nai tongkha, obo khaina nai tongkha. Hinkhe je lainai rok duijon chwla nugwi se borok duijon kwrwi hinkhe chwng tabuk jora kwthang bo phaiya kamung. Jemne temne ang babano phone khaikha, "Baba phaisidi, chwngno buthar parna nok, mwnaino buthar parnai kha," hinwi sawi se baba jemne baba borok bo rohorkha, police present wngwi ponto se police rok control khai manliya o situation. Borok phai ulo se baba phai je baba phai bo to boni police ni hoite bo boni kam khai tongo. Boni area phano bo to kam khai tongo. Bo phaikha boni bwsajwla rok, bwsajwk bwsajwla duijon oro bui tongo. Bo khe dukhu nangala. Dukhu nang phano bo to phaikha bole banchi rwnani buphani mote tino phaikha nale. Nok tabo bom hai justice nai. Justice to chwng nango, because omtwi hai onek kichu wngwi tongo chini uklugo, chwng siya. Chwng ta, ang obono sana muchungo ki, jodi no kebo bai kunu kichu omtwi hai wngkha hinkhe, please norok nong rights ni bagwi khaidi. Ma khainai chwng tabuk jora le chwng tai obo ani ang je sana muchungkha, obo bwrwi chwla, obo kuni, obo it's about humanity. Nwng oro borok insaniyat hinwi kwrwi da, kaisa humanity hinwi kwrwi da. Bai khe norok borok bwrwi masa chwla masa no bui tong mankha, amswk borok miliwi bahai khe bui tong mankha, nwng oro kisa phano bwkha kwrwi da mane. Amswk khe humanity kwrwi wngwi thangkha da, o borok rok je ano bumani, ano assault khaimani, ani mwnaino bumani, kisa phano bwkhao iha kwrwi, and or borok kwbangma achukjak bo tong, nai tongmani, kebo phaiwi, kebo phaiwi bwthak paiya. Obo sobse dukhu nangkha se. Ang khe borok ni borok mankha na? Chini borok bo tongo. Chini borok bo tongo. Chini borok bo tongo. Bong borok ni to chwng keno expect bo khaiya, thik ase. Expect khaiya. But chini borok le kisa le phai, kisa tamo wngkha? Khaina nangmani kisa. Akon do borok bo situation no kunu khaimale kok kwrwi. Kintu tabuk je chwng nai tongmani, chwng justice nango. Tei chini loge je wngmani onek borok ni loge bo omtwi wng tongkha na. Ukluk ukluk o chwng siya. Hinkhe bong bagwi bo walainai, ani bagwi bo walainai, ani bwraini bagwi bo walainai. O, ang bas law no justice simi se nango. Ang sango, o borok rok dati no tai dui tin jon no tongo. Borok dati no romjakmani bagwi simi no, obo simi no ang nai tongo.